To extend our greetings to the saints. Ekuseni asibingelela abazalwane. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. In the name of our Lord Jesus Christ. It is nice to be here. Kumnandi kuba lapha. It is glorious to be in the presence of the living God. We want to thank God for everything that He has done for us. Siyambonga uNkulunkulu ngezinto azenza phakathi kwethu. Amen. It is always heartwarming to come to the presence of God and feel His presence. Kuyathobisa kakhulu kuze endlini kaNkulunkulu uzwe ubukhona bakhe. We thank the choir. The choir was invited yesterday Siyabonga kubazalwane bekhwaya bekade bemenyiwe izolo to the men's quarterly at Tsutsumani. Enkonzweni yamadoda yekota beyisetsutsumani. And indeed, they showed up. Bavelile bazalwane. I mean, for them to be there the whole day, enkonzweni yabobaba, is not an easy task. Ukuba lapha usuku lonke enkonzweni yamadoda akukho lula. It takes patience, Kudinga ukubekezela determination, and commitment. Nokuzimisela. So we want to thank them. They were there in numbers. Bebakhona baphelele ngenombolo zabo. Can you give it to them a little bit? Asibashayeleni izandla. It is encouraging to see our brethren attending or to the call when they are invited by regional events. Kuyakhuthaza kakhulu ukubona abazalwane baphendula imemo. The choir in particular. Ikakhulukazi kuyo ikhwaya yethu. Amen. We are super proud of you. Siyaziqhenya ngani. Amen. Last week we had an outreach evangelism in a place called Zandspruit. Evikini leliphelile ngesonto sibe ne outreach ku open air. I'm yet to receive the report. Ngisalindele nje ukuthola umbiko. I'm not even sure why I did not receive it. Angazi ke nokuthi kuya ngani ngingawutholanga na umbiko. But from rumors that I've heard, Kodwa ke emahemhemu ke is that souls were won to the Lord. Ukuthi imphefumulo yazuzwa yazuzelwe enkosini. I managed to look through social media. Ngikwazile ukubheka ku social media. It was encouraging to see brethren spreading the gospel in the manner that they did. Kuyakhuthaza kakhulu ukubona abazalwane bahambisa ivangeli ngendlela bebenza ngayo. To see young people active in the spreading of the gospel. Ukubona abantu abasha bahamba phambili ekuhambiseni ivangeli. Some of them were teaching out flyers. Abanye babo bebahambisa amaphepha. Some of them, you could see them engaging one on one. Abanye bakade bakhulumisana nabantu. Mam Tuzula, how many people were saved there? 64 people were saved. We bless the Lord for that. Siyayibonga inkosi ngalokho. Amen. I don't know whether I'm looking for Ubabu Dolo. Is he here? Ngicela ningibizeleni Ubabu Dolo and his family. I would like us to call ubaba uDolo nemndeni wonke. Amen. Where is Dolo Dolo? Is Dolo Doling and his family? Amen. There's that song that you sang yesterday. What was that song? Le Siswati le. Le. Siphokazi, phakama. Phakama Nkosi, sive emhlaba. Phakama, Nkosi, sive emhlaba. Tikubone. Phakama Nkosi, tive temhlaba tikubone. Bazalwane, you all know this beautiful family. Bazalwane siyawazi lo mndeni omuhle. Umam Dolo could not make it today Umamdolo akakazwanga kuze enkonzweni ke because namuhla of other commitments. Ngenxa yokubambeka. Somewhere in 2022, Kwenzakalile ngo2022. 2022, 2023, Babutolo. 2020 when the pastor arrived. Kusukela nga2020 nakufika umfundisi. That's a long time. Isikhathi eside. Babutolo would have purchased a property in Centurion. Ubaba uDolo ke wathenga indawo noma indlu eCenturion. And therefore, at that time, he requested to be released to seek for a local church around there. Kwanza isicelo sokuthi ahamba ayobheka ibandla eliseduze nala kahlala khona. I refused. Nganqaba. And therefore, for the past 5 years or so, Kule minyaka endlule isihlanu Ubabutolo has been in your midst through my refusal. ubaba uDolo bekakade akhona phakathi kwenu ngenxa yokunqaba kwami. And the reason why I refused is that at the time he requested to be transferred, Isizathu sokuthi nginqabe ngalesikhathi acela ukuhamba, we were still, we had just arrived in this local. besikade sifika nje. And therefore, we were just busy with the strategy, the vision and everything. Besikade sizama ukudweba imkhombandlela. Therefore, one would have been compromised if one of the leaders get to depart from the. Bekungeke kusebenzeke kahle ke bese kuba khona wabanye abaholi avele ahambe. Uma nimbona eme lapha, When you see him standing he here, has been traveling from Centurion every Sunday when he's around, kusho ukuthi usuka njalo ngelisonto asuke eCenturion aze la attending meetings ezemihlanganweni because of my refusal. ngenxa yokunqaba kwami. Babutolo is one of the members that were there in this church inception. Ubaba uDolo ngomunye ke bekakhona makuqanjwa lebandla. And therefore, I'm told that you guys were fellowshipping in some school somewhere. I do not know. If Ngiyazi ukuthi ngizwile ukuthi bekade nikhonzele esikolweni. Is one of those that at the earliest age of this church were there. Ngiyazi ukuthi ibandla liseselincane bekakhona. He has been there Bekade akhona. And he has been here. Namanje solukhona. Babutolo kodwa benibangaphi naniqala lapha esikolweni? In the home cell, we were eight. They started by about eight at the time they started. Leli bandla laqala babazalwana bawu8. And that was when, Babutolo? It was in 2008. That was 2008. And therefore, how many are we, SG, today? Close to 400. What did she say? Now she's lying. We were 421 last year. We have since grown up from that number Sesikhuphukile ku 400. Approximately, if my memory serves me well, to the document that she sent me, about 468. Si around 468. And therefore, Babutolo, the church that you began with a home cell of eight Babudolo ibandla lelo waliqala ngabazalwana bawu8 has increased to 460 something. Seluphekhule lazi laba ngaphezulu kwa 460. We want to thank you and your family Sithanda ukukubonga kanye nomndeni for having been part of this church, ukuthi ube yingxenye yaleli bandla. Seeing the growth I mean, of this family, Ubone lo mndeni ukhula. This community Ubone lo mphakathi ukhula. Growing from strength to strength. Usuke emandleni uye emandleni. Thank you to have listened to me when I cried to you to request to you to stick around so that we may stabilize. Ngiyabonga nokuthi nami ungilalele nangikhala ngithi ngicela uhlale kuze sizinze. I'm sorry for the petrols that you had to incur because of that. Ngiyaxolisa ke nangezindleko ongenekiso ngenxa yaleso simo. It was worth it. Kodwa bekukade kunomvuzo. We will miss the crazy part of Udolo Lokuhlanya. Sizawukhumbula njalo ukuhlanya kukababa uDolo. The leader that will just step in where there is a gap, just in the moment. Umholi nje lovela angene esikhaleni la kudingakala khona ngaleso sikhathi. One of the practices that he has instilled in this church is the practice of getting rid of prolonged offerings. Okunye akade akakususile la ebandleni ukuthi kuthatha isikhathi eside kuloku kunikelwa. Siyabonga, Babutolo, ukuthi uqede lento yokudayisa ama-disc for 10 minutes. We appreciate that you did away with the selling of disc. Siyabonga nokuthi uqede into yabo JJ for 30 minutes. And also doing away with the JJ taking so much time. We thank you that whenever there was something that needed to be attended at the right time, you step in and address that. Sibonge nokuthi nangabe kunento ebidingakala ukuthi ilungiswe bovela ungene. I personally thank you to have worked with you as an elder that always recognized the pastoral office, Mina ngiyazibongela ngokwami ukuthi ngisebenze nawe ebuholini making njengempastor. sure that we work without interference. Wenza isiqiniseko ukuthi sisebenza ngaphandle kokushayisana. He has indicated that they are probably going to fellowship in Tshwane Assembly, Sebavezile ke ukuthi bazokhonza eTshwane Assembly, one of our sister church. Elinye libandla And elikhonza therefore, nathi. as we release them, Sesibakhulula. I will speak to this one to remain behind. Ngizokhuluma ke no Angazi ukuthi uyaphi. noMphumi, Phumi. Angazi ukuthi uyaphi yena. But we want to release them with blessings. Sifuna kubakhulula nesibusiso. We want to release them with an anointing that when they arrived in Tshwane Assembly, they will never be ignored. Sifuna ukuthi bahambe nogqobo ukuthi mabefika eTshwane bangathalaliseki. We want to release them with blessings over their lives. Sifuna bahambe nesibusiso phezu kwempilo yabo. Amen. And perhaps the church should stand up before I just give Ubabdolo just to say a word. Just to say, Ibandla lingema ngenyawo babdolo nje asasho amagama ambalwa. Siya Just ask Ubabdolo to come and pray for them after he has been. And ubaba uMthuzela will come up front azobakhulekela sebaqedile. Siyabingelela kubafundisi bethu abakhona phakathi kule ndawo. Greetings to all the pastors in our midst, Abomamfundisi, the pastors' wives, obaba nomama, the fathers and the mothers, obhuti nosisi, brothers and sisters, nabazalwane bonke ne-Sunday school the whole congregation including the children, ngegama likaYesu. in the name of Jesus. Ngegama likaYesu. Amen. We want to be short. Sifuna kuba kwafishane nje. We want to apologize Sifuna ukuxolisa if we happen not to serve abazalwane the good way. Uma ngabe kwenzekile sanganikhonzi ngendlela ekahle. This is the body of Christ. Ngumzimba kaKristu lona. If we happen to have stepped you wrongly, Mhlambe kwenzakalile sakunyathela ndlela thizeni, forgive us. Sicela uxolo. We want to apologize unto the leadership Sixolise nakusebuholini if we happen not to respect them somehow. Uma ngabe kwenzekile kwavela ukuthi asibahloniphi ngendlela We lekahle. want to apologize unto all the committees Nakuwo wonke amakomiti sixolise where we might have failed to serve them. Lapho khona sehlulekile ukubakhonza ngendlela ekahle. We also want to apologize unto the evangelism team Sixolise naku evangelism team at times for not being available when they need us the most. Ezikhathini lapho khona besingatholakali kanti bayasidinga. At the end of the day, Ekupheleni kosuku, we want to quote 1 Corinthians chapter number 13, the last verse. Sifuna nje kubala namagama la ku 1 Corinthians chapter 13. At the end of it all, Ekupheleni ekugcineni kwako konke, love. Uthando. At the end of it all, Ekugcineni kwako konke, love. Uthando. If we did not love you enough, Kuba uma ngaba sinithandanga ngokwanele, we apologize. Sendlulisa ukuxola. We are compelled to love you. Sibophelekile ukuthi siqo sinithande And also we njengabazalwane. want to apologize to Mfundisi. Sixolise nakumfundisi. We might have done some other things wrong. Many a times he reprimand us. Kungenzeka kube asenzanga kahle isikhathini esiningi bekasikhuza. We are what we are as leaders today Siyiloko esingiko njengabaholi namuhla because of his arrival. Ngenxa yokufika kwakhe. The pastors, those who preceded him, Labo ababekhona ngaphambi kwakhe equipped us to a certain level. basihlomisile nabo bafika ezingeni elithile. But his arrival Kodwa ukufika komfundisi Nkambule taught us administration kusifundise ukuhleleka to the fullest, ngokuphelele. Taught us doctrine Wasifundisa inkolo to the fullest, eyiyona yona taught ngokuphelele. us to put the policies in perspectives. Kuhambisa ama policies ngendlela. Mfundisi, thank you. Pastor, siyabonga. Baba ingcwele, Baba namandla wonke. UnguThixo wena. Ungusomandla wena. Ulidwala lethu. Ulidwala lobomi bethu. Thixo wami othandekayo, siyabulela ngomkhonzi wakho ombeke phakathi wethu nefamily yakhe. Thixo wethu onamandla wonke, we know them, Nkosi, bayimela inyaniso abathengisa ngayo. Thixo wethu namandla wonke, simbonile, Nkosi, ekhweleta ngenxa yento zakho. Simbonile, Nkosi, engavumi ngenxa yegama lakho. Thixo wethu othandekayo, zange sibone xa beqalayo, kodwa Nkosi, until now, Thixo wethu olungileyo, siyavuma ukuba uhambe nawe kakuhle phambi kwethu. Thixo wethu olungileyo, umkhonzi wakho nefamily yakhe, ngegama lenkosi uYesu, baba ngumzekelo ophilileyo phambi kwebandla lakho, phambi komzimba wakho. Thixo wethu othandekayo, besezawuqala, Thixo wethu olungileyo, le journey intsha. Thixo wethu olungileyo, siyathandaza ukuba umoya oyingcwele abe phezu kwabo, baqhubeke ngokwenza intando yakho, baqhubeke ngokumela igama lakho. Thixo wethu othandekayo, siyabulela, Thixo wethu namandla wonke, bawo oyingcwele. Sibulela, Nkosi, ukuba Thixo wethu olungileyo, umkhonzi wakho, Thixo wethu olungileyo, nefamily yakhe zikusebenzele kangaka unguThixo. Thixo wethu othandekayo, asikafiki ezulwini, Thixo wethu namandla wonke, asikafiki apho siyakhona. Thixo wethu olungileyo, invest amanye amandla, Thixo wethu othandekayo, abe fruitful kule ndawo baya kuyo. Thixo wethu olungileyo, nabalapho baya khona baye ngoba yintando yakho, ngoba Nkosi, simbonile ehlala apha eCosmo ngenxa yentando yakho. Ngegama lenkosi uYesu, siyabagquma, siyabaprotecta, Thixo wethu othandekayo, kwimimoya yonke, Thixo wethu othandekayo, enokulwa neministry yabo. Ngegama lenkosi uYesu Kristu waseNazarethe, vuka Nkosi, ingalo kaYehova ibe phezu kwabo ngendlela especial ngalamaxesha okugqibela, in Jesus' name, amen. Let's give it to them. Singabashayela izandla. Sister? Come again. Tive temhlaba, tive temhlaba, tive temhlaba, tive temhlaba, tive tikubone, tive temhlaba, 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 tikubone. I'm excited this morning Ngijabulile kakhulu namhla emini to have a Grootman. Ukuba nomuntu omdala. Yazi kunabobhuti othola ukuthi if they so wish and will, they bully you. There are brothers la khona uva noma ngabe bayafuna kukubhulisha. Niyazi ezikolweni beninamabullies. I know at school some of you will experienced bullyism. Niyazi benabobhuti benabosisi benu that were bullying you out of love. Niyazi ukuthi you are the brothers we bebakade banibhulisha ngothando. I've got a brother, Nginomfowethu, a Grootman. iHotman. That when it's Africans, Putomkul, it's Africans. Na that when uma kukhona la ngiba confused khona. If I happen to be confused, He is one of those that will receive a call from me. Ngomunye ke ebakade bathola uqingo oluvela kimi. Because la emsebenzini kaNkulunkulu we are not jack of all trades. Kukhona Because in the work of the Lord asazi konke. La singazikhona sibuza kwabaphambili Where we do not know, we seek guidance. And seek guidance and wisdom from them. Sifuna izaluleko nenhlakanipho kwabanye. He is one of those that whenever I will call him, he will give me sound Ungomunye counsel. walaba engithi mangibafonela anginikeze isaluleko. He's also one of the pastors that were here through Hillbro when this church started. Ungomunye wabafundisi nabo ababekhona laba vele eHillbrow And therefore nakuqala he was lebandla. Involved in the inception of this work as well. Waba yingxenye yokuqala kwaleli bandla. He has served this region Ukhonzile kule region as a regional chairperson. As regional chairperson. I'm just naming one of the positions. Ngibala nje okunye akabe asebenza kiko. He is since a member of the teaching team. Uyingxenye ye teaching team. I didn't ask permission for this. Ngiyazi ukuthi akathandi lento engiyenzako, but anginendaba la kuphethe mina. Angicelanga imvume ukuthi ngenze le ngikwenzako, but this is my place. Because akafuni ukuphakanyiswa. Because he doesn't want to be highly If you elevated. Talk to pastors, particularly young pastors, most of them will tell them ukuthi they've got a relationship with him. Ma ungakhuluma nabafundisi abaningi kakhulu laba abancane bazokutshela ukuthi banobudlelwano obuhle He's a naye. Mentor to many, Uyisibonelo kwabaningi. A mentor to many, Ungumkhombandlela kwabaningi. Acceptable and full of love, Owamukelekile futhi onothando. A true man of God and an expositor of the word of God. Indoda kaNkuluNkulu yeqiniso neyambula izwi. At the time he left our region was pastor in Katlehong, Ngesikhathi aphuma kule region lena bekakade angumfundisi eKatlehong. And I've said he served us with distinction in the area of being chairperson of the region. Usebenze kahle kakhulu ngekuba usihlalo wale region. He since ministering outside the region, he will obviously give us the name of the local church. Asekhonza ngaphandle kwale region uzasitshela nekuthi ukhonzaphi. He carries a name with a big weight in the South African sphere, Uphethe igama elikhulu kule South African. Zuma. Ubaba uZuma. Some of you are looking down. It's the Zuma, those that are close to me, they know what I'm talking about. Laba abaseduze nami bayazi ukuthi ngikhuluma ngani. Amen. And therefore, he's here today. We are so blessed. We are so humbled. Ukhona namuhla lana sibusisekile sithobekile. I've been for the longest requesting him to just come pass by Bese kuyisikhathi eside ngiloku ngimcela ukuthi akafike endlule and nje. Come to bless us. Afike nje asibusise. He's here for that today. Ukhonela lokho ke nanamhla emini. Let us welcome Asimemukele Pastor T. Zuma, umfundisi T Zuma. Or you can do that. Tive temhlaba, tive temhlaba, tikubone, tive tikubone, tive temhlaba, tikubone, tive tikubone. Sithi phakama, tive sithi phakama. Temhlaba. Ndikubone. Sanbonani. Greetings. Sanbonani. Greetings. Sibingelele umfundisi nomama wakwakhe ngegama lenkosi uJesu. Greetings to the pastor and his wife in the name of Jesus. Ngikhuleke ngibulise bonke ubuholi bebandla, Greetings to the whole leadership, madoda onke nomama ngegama likaJesu. to the men and the mothers in the name of Jesus. Msotho, ngiyabonga indlela ongamukele ngayo. Pastor Ngambula, I appreciate your welcome, your words of welcome. Bengingayidingi kangako, I didn't really need it. kodwa ke I feel humbled Kodwa kuyangithobisa lokho. Inhlonipho engaka. The respect I receive. 2015 Ku 2015, ngangise Hillbrow. I was at Hillbrow. uRCC wangithuma RCC sent me wathi ngoba iCosmo saying because of Cosmo kwakuyi preaching point yeHillbrow. Was a preaching point under Hillbrow. Phatha iHillbrow, uphathe ne Cosmo City. They assigned me to oversee Hillbrow and Cosmo City. I'm very proud noma sebekuncome kangaka ukuthi I'm the very first pastor Ngiyaziqhenya ukuthi ngumfundisi wokuqala waleli bandla leli. for this church. Ngalethwa besesikolweni I was sent here while they were fellowshipping at school. Only one year, Umnyaka munye. Kodwa ngahlala kahle. But I was well received. And thank you for umsebenzi omuhle kangaka engiwubonayo I'm really happy about the good work that I see. Ukubuka ibandla likhula. Seeing the church growing. Cela ukukhuluma ngoDolo. Can I speak about Mr. Dolo? Uma ngiphuma eHillbrow, When I left Hillbrow, kwakufanele kuze umfundisi othile engeke ngimbize ngegama. a certain pastor that I cannot mention was supposed to come. Kwakuvungazela lapha phansi bengamfuni umfundisi. There was a murmuring amongst the congregation. They didn't want to accept the No, pastor. let me not say they were wrong. They were not wrong. Angisho ukuthi bebakade ba wrong, bebangekho wrong. Kodwa kwakuvungazela. There was a lot of murmuring. Wasukuma yedwa uDolo. Dolo stood alone. Wathi angeke yena He said he can't ame amelane nokuza kwamfundisi. To stand against this receiving the new pastor. Na ngisho lo bomvalelisa. I'm talking about the one that you were bidding farewell. Uma kunezinto engiyikhumbulayo ayikho edlula leyo. If there are things like I do remember about Mr. Dolo, there is nothing so that surpassed this one. Wathi nje angeke yena amelane nomfundisi. He said he can't stand against the pastor. Well, akafikanga umfundisi ngoba kwangena uManyatha, I think. The pastor didn't come because Manyati came. Yeah, I think kwaba uManyathi. Oh, kwaba uMasanabo. It was Pastor Masanabo. Kwangena umfundisi uMasanabo. After uMasanabo kwaba uManyathi. After Pastor Masanabo, it was Pastor So Manyati. Ke ilokho kuhle engikukhumbulayo. That is the greatest thing I remember about Ubab Dolo. Siyabonga kakhulu ke mfundisi. Thank you so much, Pastor. It was such a short notice ukuza kwami la. Sibe sincane ke isikhathi sesimemo sami ukuthi I might come here. Uthe ke ngizosho ukuthi ngikuphi. He said I must tell you where I'm preaching now. Ngise Port Elizabeth eMotherwell. I'm at Motherwell at PE. Oh yeah, esakho ngempela. So ke kutholakale ukuthi i-teaching team iya eNewcastle kusasa. So it has been, the teaching team is going for Newcastle tomorrow. Then ngathi ithi ngibuye ekhaya ngizokwazi ukushintsha impahla. Then I said, let me go via home so that I can have new wardrobe. Maningi maningi uqinisile umfundisi. The pastor is right. Every young pastor is I'm almost his mentor. Abafundisi abaningi abancane ngiwumkhombandlela empilweni yabo. Kubo bonke nginabo ngifonele wena wedwa. Then from all the young pastors that I have in my list, I only called you. Ngiyabonga. Thank you so much. Haleluya. Amen. Ngicela ukuhlephula, ngeke ngiqede i-hour ngi-introduce ngenza konke, ngicela ukuhlephula indaba. May I not take too long talking about introduction? May I share the word? Yazi ngihleli phansi lapha. As I was seated there, Unfortunately ngiyaqala nokulizwa ke leculo tifehle tivete. Temhlaba. Ah, ngiyasho ngithi ayikho indaba ngale culo nje, isiswati kuphela nje senze ukuthi liloke lihlatshelelwa, liloke lihlatshelelwa. Haleluya. Kodwa ke sengiyabonga ukulazi nami, ngiyoke ngidle ngalo. I am happy to have learnt about this Swati song. Matthew chapter 10. Incwadi yaMateyu sahluko selishumi. Matthew chapter 10. Incwadi yaMateyu sahluko selishumi. 16 to 23. Livesi laka 16 kuya ku verse 23. Matthew 10 16 to 23. Incwadi yaMateyu sahluko selishumi verse 16 to 23. UGamedu usebuyile noma uvakashile? Oh. Hallelujah. Funda wena osotholile ngoba ngizwile ukuthi bafundile abantu bala. Oh, funda. Matthew 10. Matthew 10, verse 16. Jesus sends out the 12. Verse 16. I am sending you out like sheep among wolves. Therefore, be shrewd as snakes and as innocent as doves. Be on your guard. You will be handed over to the local councils and be flogged in the synagogues. On my account, you will be brought before governors and kings as witnesses to them and to the Gentiles. But when they arrest you, do not worry about what to say or how to say it. At that time, you will be given what to say. For it will not be you speaking, but the Spirit of your Father speaking through you. Brother will betray you, will betray brother to death, and a father to his child. Children will rebel against their parents and have them put to death. You will be hated by everyone because of me, but the one who stands firm to the end will be saved. Verse 23. When you are persecuted in one place, flee to another. Truly, I tell you, you will not finish going through the towns of Israel before the Son of Man comes. Lo musa ungaka Alisayo lo musa ungaka umangalisayo beningubani mina ongenzela umusa ongaka. Lo musa ungaka. Lo musa ongaka omangalisayo, omangalisayo, lo musa ongaka omangalisayo ngingubani mina ongenzela umusa, ongenzela umusa ongaka. Baba, siyabonga ngezwi lakho ekuseni. Sihlangene kule ndawo khulumisana nathi. Sikhonela lokho vele. Baba oyingcwele, sinike lokho esingakuqondi ngezwi lakho. Udunyiswe egameni likaKristu Jesu. Amen. Second Corinthians. AmaKorinte esibili. Chapter 1 verse 8 to 10. Makorinte esibili sahluko sekucala verse. We do not want you to be uninformed, brothers and sisters, about the troubles we experienced in the province of Asia. We were under experienced in the province of Asia. We were under great pressure, far beyond our ability to endure, so that we were despaired of life itself. Indeed, we felt we had received the sentence of death. But this happened that we might not rely on ourselves but on God who raises the dead. He has delivered us from such a deadly peril. Ngicela uyibambe, he has delivered us from such a deadly peril. Qoba. And he will deliver us from such And he will deliver us from such again. again. On him we have set our hope. I-translation bani le yakhe eshoda kangaka? Awunginike enye ezosho konke lokho engokufunayo, uverse 9 and 10. Hawu, awuhlala phansi. NLT. Indeed, we felt we had received the sentence of death. But this happened that we might not rely on ourselves, but on God, who raised the dead. He has delivered us from such a deadly peril. He has delivered us from such a deadly peril. And he will deliver us again. And he will deliver us again. On him we have set our hope that he will continue to deliver us. No, ngizwa le yami ithini? Yes, we had the sentence of death in ourselves, that we should not trust in ourselves, but in God, who raises the dead, who delivered us from so great death, and does deliver. Us, in whom we trust, he will still deliver us. UJohn Bunyan John Bunyan, wayeyi-Baptist minister. He was a Baptist minister. Wabhala incwadi He wrote a book, Pilgrim's Progress, A Pilgrim's Progress, ekhuluma ngempilo yomuntu okholwayo, talking about the journey of a believer. That it is a journey. Kuthi uhambo. But let me talk about the journey of life. Angikhulume ngohambo lwempilo. Wonke umuntu uzalwa elengelwa ama-destinies amabili. Everyone is born with two destinies hanging on him. One is the glorious destiny. Isiphetho sokuqala isiphetho senkazimulo. One is the doom's destiny. Isiphetho sesibili isiphetho sokulahlwa. So womabili lama destiny ame ngapha nangapha. Zombili leziphetho. And only i-difference yenziwa i-choice. Umehluko ke wenziwa ukuthi ukhetha njani. If ngikhetha i-destiny yami iyoshintsha ize ngapha. If I choose my destiny to come to the right, And also if I choose, noma ke ngikhetha, izoba ngaphi i-destiny yami. My destiny will be on the left. Ngoba abantu abazoya esihogweni angeke baye because God is bad. People who will go to hell, they won't go there because uNkulunkulu emubi. It will be the choice Kuyawuba isikhetho esibasa esihogweni. That will lead them to hell. Hallelujah. Nawo nje umehluko. That is where the difference is. Uma ngitshela abantu ukuthi ngisindisiwe, When I tell people that I am saved, I did nothing to be saved. Angenzanga lutho ukuze But I ngisindiswe, chose kodwa ngakhetha ukuthi njengoba sengisindisiwe that since I am now saved, ngingena la. I am entering into this destiny. Wonke umuntu Everyone sibuswa yilama choice amabili. We are controlled by these two choices. And some of the choices uwabona masesifile. Ezinye kokukhetha kwethu is revealed when we are dead. Indaba yami mfundisi wami iku verse 22. My story, Pastor, is in verse 22. But he who endures La kuthi lowo oyobekezela till the end kuze kube sekupheleni shall be saved. uyawusindiswa. Oyokhuthazela ekugcineni uyosindiswa. He who will persevere to the end will be saved. When I was a rookie, ngisasemusha, When I was young, ngangine mentor. nganginomuntu engibukele kuye. Hey, my mentor, I love the man. Ngiyamthanda lo baba ekade ngibukele kuye. But Kodwa wayethanda ukuphikisana nama watchtower. he loved to argue with the watchtowers. Hey, sasigeza sigezele ukuyophikisana. We will just wash ourselves and dress up just to go and argue with the Jehovah's Witnesses. Siphuza itiye sihlale phansi nama watchtower kube ne dialogue. We'll have tea and sit down and have a dialogue. Ngiyakhumbula one time Ngikhumbula ngolunye usuku saphikisana nawo njalo masiphikisana awaphakamisa izandla masiqeda hlale ama watchtower. Every time we have a dialogue, they don't give up, they will remain being the Jehovah's Witness. Manje ngoba sazi ukuthi isihogo abakholelwa yiso. Since we knew that they don't believe in hell, Ayi savumelana ukuthi sifuna ukukhuluma ngesihogo. We agreed with this mentor that we're going to talk about hell. Savumelana nama watchtower. We agreed with the Jehovah's Witnesses that we talk about hell. Oh safika ngalelo langa elibekiwe. We came on the set day, Kanti basimemele i-expert. Yet they have invited their own expert. I-expert yabo Their expert yangafuna sikhulume ngalokho esikuplanile. Didn't allow us to talk about what we had planned Yavele yangena evesini. And just went into his own verse. Nisindisiwe nina. You are saved. Hayi sisindisiwe sithethelelwe izono sasho konke singakusho. Yes, we are saved. Our sins are forgiven, and we said Ivesi everything. lithi oyokhuthazela The verse say, "He who will persevere kuze kube sekugcineni unto the end uyosindiswa. Shall be saved." Nisho kanjani ukuthi nisindisiwe ngoba uJesu lo? How come you say you are saved, yet Jesus say, "He who will persevere"? Ya sali sa saphikisana sasha amavesi sasho konke. We threw all our verses in the dialogue, Kodwa balokwe bemile. And they stood firm to their point. Akekho umuntu oyosindiswa. No one is saved. IBhayibheli lithi oyokhuthazela. The Bible says, "He who will persevere." Hayi yangihlupha leyo nto leyo ukuphila kwami konke. That topic troubled my life. Yangihlupha ukuphila konke kwami. It troubled my whole life. Haleluya. Ukuthi oyokhuthazela uyena oyosindiswa. That he who will persevere will be saved. Haleluya. Sisiloke silwa naleyo nto leyo. We will always fight about that issue. Kodwa ngicela ukukhuluma namhlanje. But this morning, can I talk? Ama watchtower azange siwahlule ngalelo langa. We didn't defeat the watchtowers, Noma nawe engazange asihlule. Yet they also didn't defeat us. Saphuma siyi stalemate. Kwaphuma kuyi-draw. Kodwa safika emakhaya amakhanda ebuhlungu eduma. When we reach home, our head were burning. Ngoba ukuphikisana okuyizo besholo lokho uPaul ukuthi kugweme. That is why Paul says you must run away from arguments. Haleluya. And ngifuna ukuzophendula lento eyasidida kangaka ngale text namhlanje. I want to bring an answer or a solution to what confused us. No, we were not confused. We were not. We were not. I'm still not confused namanje. Hallelujah. Oyokhuthazela kube sekugcineni He who will persevere to the end will be saved. Uyawusindiswa. Hallelujah. It is a journey Uhambo. And sometimes the journey is rough. Lolu hambo luhamba lube ludlubulenzela. Sometimes the journey is not smooth, Alubi mathafa but nje. it's the journey. Kodwa uhambo. Hallelujah. And kule journey ngifuna ukuba honest. Ngifuna ukukhuluma iqiniso ngalolu hambo. Ngoba at times there is a temptation to quit. Ngoba ngesinye isikhathi kuyenzeka ufuna ukulahla ithawula. Ukuthi kodwa ngisaqhubekelani nalento. Asking yourself, why am I carrying on with this Ngoba thing? ayibonakali ukuthi yaphi. Because there is no light at the end. But it's a journey. Kodwa uhambo lolu. Inkinga yakho Your problem, uma insindiso yakho uye wayiphathela yona. when you try to carry your own salvation, Elizokusinda. it will be a burden unto you. Insindiso number 1 akuyona eyakho. Salvation number one does not belong to you. Nikela kumnikazi wayo. Give the whole of it unto the owner. Ayiphathe from the Allow him to carry it for you kuze kufike usuku lwakho lokuhamba emhlabeni. unto the day where you live, depart from this earth. Ila uyophumelela khona. There is there will say you have succeeded. Hallelujah. But into engihlulayo ilamazwi kaJesu ekungathi uyasidisqualifya. What troubles me is that the words of Jesus that sounds like siyehluleka. He who endures. Ithi loyo yawubekezela. I-endurance ayiveli kumnandi. Ukukhuthazela does not come easily. I-endurance ivela kunzima kukubi. Ukukhuthazela comes in good and in bad. I-endurance ivela sometimes kungahambeki. Endurance ivela sometimes when the journey is not Ziza nice. izinto ngapha nangapha. Situations coming from either side. Kodwa ungazi ukuthi ngisho kanjani ukuthi he is still Lord. And you don't want to even understand how come I say he is Lord. Hallelujah. Namhlanje Today ngifuna ukukhuluma I want to talk of three stages ngezigaba ezintathu of salvation. zensindiso. Three stages Izigaba ezintathu of salvation. zensindiso. Once wazi lokho Waze wakubamba, uyobubambile. you'll have grabbed it. Lapha ku Corinthians, 2 Corinthians 1 In the book of 2 Corinthians chapter 1, uthi uPaul Paul says, who delivered us. Osikhululile. That is past tense. Sekwendlulile lokho. Does deliver. Uyasikhulula. That is present tense. Ukwanamuhla lokho. We trust that he will still deliver. Sinelithemba ukuthi utasikhulula. And that is the past tense. That is the future tense. Yinto ezawukwenzeka leyo yensindiso. No. Insindiso yakho fanele ibanjwe yilezi zinto ezintathu. Your salvation must have these three pillars. Ukuthi he has delivered. Ukuthi ukukhululile esonweni. Kodwa akakaqedi. But he is not finished. He is still delivering me. Uyakukhulula. Akapheleli nalapho. It is not I am complete. yet to experience Isazozwa the final deliverance. inkululeko yokugcina. Ime lapho. That is where it stands. Number one, Okokuqala, he has delivered us. usikhululile. He has delivered us Usikhululile from the penalty esahlulelweni of sin. Esijezisweni sesono. Number two, Okwesibili, he is delivering me uyangikhulula from the power emandleni of sin right now. Esono And nanje. he will deliver me Uza kungikhulula from the presence emandleni ebukhoneni. Uthi who does, who has delivered me Uthi lowo ongikhululile from the great death. Ekufeni okukhulu. Into esidlule leyo. That's a past tense. That is the past tense Sekwendlulile of lokho. salvation. Insindiso Uthi seyendlulile. uPaul mayekhuluma ngayo, When Paul talks about this the salvation, wages of sin uthi inkokhelo yosono Death. ukufa, Kodwa ngomusa but the grace, wasisindisa. he has saved us. Isono Sin besihleli nepenalty. Was carrying penalty. Umhlabeleli uthi he paid the debt A hymn says he usibhadalele. did not owe. Ubhadale isikweletu I angasikweleti. owed the debt, Yimi but I benginalesikweletu, could not pay. but angingakwazanga ukusikhokhela. Ah, angicela ukuhamba. Can we carry on? Uthi uPaul bonke He says, all bonile have sinned. basilelwe They have fallen short inkazimulo of the glory of God. In fact bekufanele silahlwe We were supposed to be thrown, kodwa senzela umusa but grace found us sayibona sisindisiwe. And we found ourselves saved. Ngithanda uIsaya. I love Isaiah. UIsaya wash Isaiah says he was beaten. Wayengabhekeki ukuthi singambuka. No one could look at him. Uthi washaywa He was beaten, wadatshulwa bruised ngemivimbo yakhe by the stripes. saphiliswa We were healed. kodwa emzimbeni wakhe In his body, thwala icala lami. He carried He our was bed. not supposed Bekungakafanele. But he did die. Kodwa wafa. Hallelujah. Ngithanda uPaul mayeyibeka I love Paul when he says, athi he who knew no sin uthi loyo ongasazanga isono was made sin wenziwa waba isono so that we should be ukuze thina the righteousness of God. Sibe ukulunga kukaNkulunkulu. Oh, yes, I am the righteousness. Yebo, ngikulunga kukaNkulunkulu. Kodwa angibanga ukulunga kaNkulunkulu. I was not just the righteousness of God Ngingakwenza on my own. Through what I could do ngokwami. Thathe uNkulunkulu It took God ukuthi athathe indodana yakhe to take his own son engazange yenze isono. Who did no sin. Wathi ngiyodila. Athi angeke What is going to deal othi ngiyobhekana with the penalty. Nesijeziso. UJesu mayefe esiphambanweni. When Jesus died on the cross, Bengishumayela ngephasika ziwu2. I was preaching during the Passover. Ufike waba yiwundlu He was the lamb elahlatshwa. That was slain. Number 2 wangena endaweni yami. The second one, he came into my place. Uma ekhala esiphambanweni. When he cried on the cross, Oh kwakushaywa isono sami. Sin, it was dealing with sin. Kwadilwa ngesono. Kwakushaywa isono. Hallelujah. Oh ukusindiswa from the penalty. We were saved from the penalty. Ukusindiswa from the penalty. Ukusindiswa esijezisweni. Oh no, kwenza ukuthi ngibe nesibindi ukuthi ngisindisiwe. It makes you to be bold that you are saved. Yabona insindiso yepenalty. Being saved from esijezisweni. Akukho la engayithatha khona. There is nowhere where I can find. But ngaphandle kwesigebengu esasiboshwe noJesu. Not unless the only criminal that was slain to Jesus. Ungikhumbule mawufika. The one who said, "Remember me when you get." Wathi uJesu namuhla. And Jesus said, "Now Ngiyobe nginawe. I will be with you." Azange siyeke lutho. He didn't leave anything. Uye namacala akhe enuka. He went with all his Kodwa burdens. he was saved Kwasindiswa. From the penalty. Wasindiswa esijezisweni. Uthi umbhali Hebrews 7:22. KumaHebheru 7:22. He is able to save to the uttermost. Uyakwazi ukusindisa ngalokuphelele. Akusindise He saves to the uttermost. Ngalokuphelele. But number 2, Okwesibili, we are being saved siyasindiswa from the power of sin, emandleni esono. Which is present tense. Lento eyenzeka manje. Ngicela ukukhuluma Can I talk? About the holiest man that I know. Angikhulume ngomuntu ongcwele engimaziyo. uPaul. Paul. No man holier. Akekho umuntu ongcwele. No man holier. Akekho umuntu ongcwele. Uthi uPaul mayebhala. When he wrote, he says, Maye mina muntu wesono. "Oh, unto me, Ubani oyongikhulula who shall deliver me kulomzimba wokufa? From this body of Okuhle engikufunayo whatever good that I want, angikwenzi. I'm failing to do it. Kodwa lokho kube engingakufuni. But the bad that I don't want to do, Uma singakafinyeleli lapho. When we have not come to that point, Impilo yenkolo yokukholwa. Knowing that salvation Struggle. No inokudlubulundzela. wonder abhala omunye. No, akungakwabhala What is a says just man? Uthi kulolungile falls seven times uyawa and he kasikhombisa rises up again. waphinde avuke. Iyawa namhlanje. I fall today. Bahlekise ngami babukise. They make a laughing stock about me. Bahlekisa ngami. But when they laugh He at is me, still saving me. uyangisindisa. Akanandaba ukuthi ngiwe kangaki. Akanandaba ukuthi ngiwe It kangaki. doesn't count how many times I fall. Akanandaba ukuthi ngiwe ngoba ngithanda noma ngiwe ngephutha. He doesn't count if I fall purposely or But by each mistake. time I fall down, Kodwa njalo mengiwa he reaches out and lifts me ulula isandla ngiphakamise. Akhuphukise. Athi go again. Wathi qhubeka nohambo. Oh no, ngicela ukukhuluma nani, ngicela ukukhuluma. Can I nani. talk? Can I talk to you, church? Ngoba kwi second stage Isigaba sesibili sensindiso. Jesu ume as an advocate. Jesus is standing njengommeli. Uthi uJohana sisoni thina. John says we no longer sin, But uma sona but if we happen to we have got sin, an advocate. sinommeli. Ngoba akafuni ngesihogweni. Because he doesn't want us to go to hell. Akukhathali uSathane ungimangalela kangakanani. No matter how many times the devil come Kodwa he and is accuse me, but umile He is saving me. uyangisindisa Ngoba ufuna ngiye ezulwini. because he wants me to go to heaven. Uyangazi ukuthi noma ngikhuluma ngeyilimi He knows that even if I speak in tongues, but I'm still weak. ngisebuthakathaka. Uma besingafinyelela kwi-realization If we can come to realize ukuthi we are sinners ukuthi siyizoni, saved by grace. sisindiswe ngomusa. Isihlobo sami awukho ngcono, You are not better than the other. awukho ngcono. You are no better than the other. But ukuprocess, Uyakhiwa wena. ukuprocess, Uyakhiwa wena. uyalungiswa You are being prepared ukuthi uma ufika ezulwini that when you get to heaven, ufike umuhle. you come pure. Nalo lisho njalo izwi lenkosi That's what the Bible says. ukuthi bayobuza ukuthi wobani Someone will ask, and who are these laba abambethe iy'ngubo ezimhlophe who are wearing white garments? kuthiwa bavele emhlabeni. They will respond, will say they come from earth, from the struggles. And abazi They don't know. ukuthi njengoba ngifake ezimhlophe As I'm wearing the white garments, zike zangcola. it happens that they get dirty. Ah, zike zangcola zazimbi. It happened that they got stained. Zechariah chapter 3 Zechariah 3. uthi uZechariah ngabona umpriest omkhulu Zechariah said, I saw the high priest, uJoshua Joshua, eme phambi kwaNkulunkulu standing before God. izambatho zakhe ingcolile His garments were dirty. uSathane eseceleni kwakhe The devil was standing next to him, mangalela kuNkulunkulu accusing him before God. efika kuNkulunkulu But when he came before God, uNkulunkulu suka Sathane but God said, Go away. Eye wabiza abanye He called others. wathi lungisani ezinhle niyilungise He said, Prepare pure and clean garments. We are saved. Sisindisiwe, We are saved sisindisiwe from the power of sin. emandleni esono. Othi akawazi amandla esono. Anyone who says he doesn't know the power of sin, Othi akawazi amandla esono. anyone who says he doesn't know the power of sin, Esindisiwe unamanga. saved, he's a liar. Yabona sesibanjwe into eyodwa. We are being tied. We are being held We are held by one thing. into eyodwa. Uthe uJesu iso lakho uma lihlupha likhiphe. Jesus said, if your eye is a problem to you, remove Yes, it. siyalingeka. We are tempted. Siyalingeka. We are tempted. Ingakho kufanele niyiphathe kahle bosisi enkonzweni. That is why, ladies, you should carry yourself rightly so. Kufanele nigqoke kahle ningagqokeli ukuyiswa nukuyisa labantu abalandwe kabuhlungu kangaka ngapha. You must dress decently, not to trip those who have been. Ngoba noma ngisindiswe kangaka wakasindiswa amehlami. Though I am saved, by my eyes are not saved. Yazi inkambulo engangicabanga ukuthi azosindiswa la mehlo. I thought my eyes will be saved. Awakasindiswa namanje. These eyes are not saved. Asabona la kufanele They abone. khona. still see things that are not supposed. Kodwa into engibambile umusa. But what is keeping me is Ukuthi the noma grace. ngingathi ngiweak kangaka. Even when I'm weak, Umusa kunalo. but there is this grace. Kunalo musa. There is this grace. No, amandla esona khona. Though there is the power of sin, Akavele ngikhuluma. even if when I talk, Woo! Ngizoyixoxa le angeke ngisabe. I will talk amongst you. I won't be afraid to talk about this. Ngangumfundisi eStanza. I was a pastor at Stanza ePitori eStanza. In Pretoria. Ngiya enkonzweni. I was going to church. Ngangihlala eBalfour ngaleso sikhathi. I was staying at Balfour by then. Mangiya enkonzweni I was going to church. Ngihamba ngo-N3. I was driving through N3. Uma ngidlula ku-N3 When I passed N3, ngidlula eGilolis interchange. There is that Gilolis interchange. Uma ngidlula eGilolis interchange When I passed there, ngiye enkonzweni. I'm going to church. Ngisindisiwe. I am saved. Ngiyoshumayela. I'm going to preach. Ngingumfundisi. I am a pastor. Uma ngiye enkonzweni As I was going to church, ngihamba kule lane yesibili. I was driving on the second lane. Uma ngikule lane yesibili As I was driving there, vele i-truck indicate a truck indicated, ivele ingene phambi kwami ngigijima. Drove to my front as I was Ngishayela driving. ukuthi i-truck I pressed the hood on alert. Sengabuya ngapha ngashaya ihood. I came to the side and alert, Ngithukuthele. Angry. Udriver we-truck The truck driver wavula iwindi rolled down the window. Wakhipha umuno ngathi no lo muntu akangazi ngamdlula. I passed him. Ngaqeda ukumdlula After passing him, akhipha umuno. I saw shot. Ngiyoshumayela ngisithi I was on the way to preach. It was after ngiwukhiphile umuno. Sengukhiphile after showing the finger. Umoya oyingcwele wangibuza The Holy Spirit asked me, ukuthi bewenzani. "What have you just did?" Bengeke ngisabuyele emuva. I couldn't go back to the truck driver to He apologize. saved me Wangisindisa emandleni esono. Amandla esono. The power of sin. Amandla esono. The power of sin. Ila azosabanye esihogweni besindisiwe. That is what will take some of us saved but go to hell. Ngoba ithathe kancane. Because they take it lightly. He is still saving me. Uyangisindisa. That is sanctification. Ukuhlanjululwa. Uyangingcwelisa. He makes me pure. Ungenza ngifaneleke. He makes me pure. Ngoba angifaneleki on my own. Because I can't be acceptable ngokwami. Ngoba angifaneleki. I can't be acceptable on my own. Ah, the last stage. Isigaba sokugcina. The last stage. Isigaba sokugcina. Saved Ukusindiswa the presence of sin. Ebukhoneni besono. Leyo aspect yensindiso Lo hlangothi lolo lensindiso. Ayenzeki sengikulomzimba. It doesn't happen while I'm in this body. Ingenzeka yenzeka sengiphumile kulomzimba. It only happens when I'm out of this La body. inhlupheko zonke zomhlaba Where all the troubles of this world, seyiphelile. they are no more. La yenzeka la usathane La where the devil engasakwazi ukungilinga. no longer is able to Ngoba tempt me. sengedlule nginqobile. Because I've passed and I'm being conquered. saved. Sengisindisiwe Presence of sin. ebukhoneni besono. Yabona leyo salvation Lensindiso leyo yabo bonke asebefile. is for all those who have Who passed are this in the earth. presence of the Lord. Sebasebukhoneni benkosi. Ngesibili They can boldly say, ukuthi sengisindisiwe. "I am saved." uSathana akasenanto angayenza. The devil cannot do any harm on me. Yilaba abayosho Those are the one who will ukuthi say, nginqobile. And say, "I have conquered." Kodwa mangingakafiki la. Before I get there, Keep on fighting. qhubeka ulwe. Keep on fighting. Qhubeka ulwe. The last stage. Isigaba sokugcina. Yila uSathane engasenanto akakwazi nokuyokumangalela ku. It's where the devil cannot even go before God and accuse you. The last stage. Isigaba sokugcina. It's Romans 8 verse 1. KuRomans 8 verse 1. There's therefore no condemnation Bese lithi ngakho ke akusekho for ukulahlwa those who are in Christ. kulaba kuKristu Jesu. Noma esefuna uSathane. Even if the devil wills, There's no, esefuna. Even if he wills, Hallelujah. He can do nothing. Akukho angakwenza. He can do nothing. Akukho angakwenza. Hallelujah. Ila isono sesishintshiwe, sesisusiwe. That is where sin has been taken away Nomzimba wesono ususiwe. And this sinful body has been removed. Ah, sihlukene nesono angisophinde ngihlangane. We will have departed from sin and will never meet with The sin. last stage of salvation. Isigaba sokugcina sensindiso. Yenzeka ngalesikhathi sengihlangana nabangcwele. It happens when I get together with the holy saints Ukuthi sinqobile. And we say we have conquered. Izilingo bezikhona. Temptations were there. Bekukhona konke. Everything was there. Haleluya. Nakhona ngiyazi ukuthi angisindiswanga ngamandla. Even then, I knew that I was never saved by my own It was doing. by grace. Bekungumusa. Haleluya. Ah, sizosho ngesibindi We will boldly say ukuthi Sathane that Satan, ubani wena. who are you? Uma ngabe ngidlule ngaya kwi-stage sesithathu ngokufa, If I happen to go to the stage of death, ngibuza ukufa ukuthi where is your sting? I even ask that ukuthi luphi udonsi lwakho kufa? Ngoba udosi lokufa luyisono. Because the sting of death is sin. Oh, ukufa kuyangithatha. Sin, death can take me Kungise ebukhoneni bukaNkulunkulu. and elevates me into the presence of God, Hlala naye phakathi. where I will dwell with Him Uyabona forever. mangena kwi-stage sesithathu. When I get into the third stage, Kuphuma ivuyo ezulwini liyongihlangabeza. a host from heaven comes and to welcome me. uNkulunkulu udispatch ingilosi uthi hamba uyomlanda. God sends angel and say, "Go and welcome him," Ayongifaka in the better place. to take me to endaweni engcono, Ngiyohlala noNkulunkulu, ngiyohlala nabangcwele. to stay with God and the holy saints. No, ngiyohlala kwi-press la ila uJohn akhulumayo athi babusisiwe To stay in a place where John says, "Blessed abafa are those who die abafele enkosini in the Lord, ngoba bayophumula. for they shall rest." Hawu, uyasiza istage sesithathu uthi mnandi kanjani? Isigaba sesithathu, how glorious it The is. stage of rest. Indawo yokuphumula. That's when you recline esifubeni sika-Abraham. Ila uzohlala khona, in the bosom of Abraham, Ila uzobona khona bonke abangcwele. where we will see all the saints. No, oh, istage sesithathu. Isigaba sesithathu. Yila ngigijima khona. That is where we run Ngiyohlala nabangcwele ababe ku-chapter 11 kuza ku-Hebrews. to stay with the holy saints that are in Hebrews chapter 11. Ngibuke nina ngibe yifu lofakazi nginibheke nigijima. And I will be looking at you running around, and I will be a cloud of testimony. Ka baba, Hallelujah. nangu Dudu, nangu Dudu. Here is Dudu. Awumqinise. Keep her strong. Kunzima, It's not easy. kunzima. Athi uJesu ukhuthazele. Jesus say persevere. Ukhuthazele You persevered. ngoba abanye bagive uphile bayeka. Abanye baphonsa ithawula and Hallelujah. Yila uPaul athi mayeseya kwi-stage sesithathu sensindiso. That is where Paul, when he talks about the third stage of Athi, I salvation, have fought athi ngilwile the good fight. Ukulwa okuhle. Ngoba the second stage, Ngoba isigaba sesibili it was just a good fight. Bekulwa kokuhle. Istage sesibili, Isigaba sesibili I was just running my race. Bengigijima nje ebangeni lami. Kulesi sesithathu, On the third stage, I'm going to receive my crown. Sengiyawemukela umqhele wami. Hallelujah. Ngeke ngilindele wona ngisalindele lutho. I am waiting for my crown, nothing else. Bekunzima nginqobile. It was not easy, I have conquered. Bekungahambeki kodwa nginqobile. It was not easy, but I have conquered. No bangihlekile basho konke kodwa They were nginqobile. Laughing at me and saying a lot of things, but I have conquered. Istage sesithathu. On the third stage, Istage sokulangazelelwa yibo bonke. it is where everyone is yearning to be there. Lord, you have saved me Nkosi ungisindisile from the penalty. Esijezisweni. Lord, you are saving me Nkosi uyangisindisa from the power. Emandleni. Ngoba ziningi izinto Because there are a lot of things ezifuna ukungibuyisela emuva. That want to drag me to the But back. I'm awaiting Kodwa the ngilindele. final stage. Ngilindele isigaba Oh, sokugcina. ngakho sibaba sasona. Bongi ngibeke phansi Umthwalo ngizobambelela ngizokubambele Lakuso isiphambano ize Ngizo- has spoken. Inkosi sikhulumile. The gospel is not a rosy road. Ivangeli akulona indlela eligcwele nje imbali. He discharges them knowing exactly what they were going to encounter. Ubakhipha uyazi ukuthi bazohlangabezana nani. And perhaps also knowing that they were going to falter. Uyazi futhi ukuthi bazoba namaphutha. But he trusted himself over them. Wazithemba yena phezukwabo. Amen. The three stages of salvation that was profound. Lezigaba ezintathu zensindiso. God is at work. uNkulunkulu usemsebenzini. Even to some of us that are saved when we actually arrived in heaven, Abanye bethu abasindisiwe masifike ezulwini, none of us will ever say, "I am here because of my own." Akekho noyedwa oyathi ngilana ngenxa yokusebenza kwami. Thank you. Siyabonga. Thank you, Mfundisi. Siyabonga baba. Bob Kamed, if you can just pray and thank the word for us. Hallelujah. Ngisokubambelela La kusona isiphambano ngize ngizuze umqhele wami. Izwi lakho liyaphila, izwi lakho linguwe uqobo, uNkulunkulu wethu, linamandla okudala lokwenza okungekho kube khona. Siyalimukela nasemini, khulume kahle uNkulunkulu wethu, siyakuzwa ukuthi masingaphela amandla, masingaphela amandla, kuyakhuthazelwa kule ndlela uthi abahlala kuwe bathola amandla amasha, bayagijima bangakhathali. Nasemini sibonga amandla amasha, sibonga ukusikhuthaza emini ukuthi masibambelele, we must run our race. Uthi abagijimayo bayaziqeqesha, they discipline themselves. Sipha amandla nkulunkulu wethu, sipha amandla okukhuthazela. Athi uPaul izinto bengiyithanda ngizishaya indiva ngenxa kaKristu. Ekuseni uNkulunkulu wethu siyadinga amandla okunqoba, uthi ezwini lakho obuthakathaka akathi nginamandla, sinawo amandla okunqoba. Nasemini siyabonga uNkulunkulu wethu, nika loyo naloyo amandla amasha, mnika ithemba elisha uNkulunkulu wethu. Kuyahambeka kule ndlela, kuyanqobeka uma uNkulunkulu angakithi, ngubani ongamelana nathi? Kuzo zonke lezi zinto singaphezu kwabanqobi. Whatsoever is born of God overcomes the world. Hallelujah, glory to God. Thank you so much. Sibongile Nxamalala, sibongile mfundisi wami. Thank you so much, Pastor Zuma. We just before we close the service, we are going to lay hands on the sick, Ngaphambi kube sivale inkonzo sobeka izandla kwalabo not abagulayo. physical, by faith. Sobeka ngokukholwa hayi ngokubeka izandla. Umfundisi ke Baba Mabona uthe uya eNewcastle. Mr. Mabona, the pastor is going to Newcastle. We want to give him umphako wokuya eNewcastle. We want to give him the And the provision for Motherwell, Newcastle. Motherwell or Mount Frere. Motherwell, we want to show them ukuthi umfundisi wethu lo. Sifuna ukubabonisa naseMotherwell ukuthi this is our pastor. Bamabona bengithi uyasukuma uzobeka itafula la. Sifuna ukunikeza umfundisi wethu umphako. Nalaba seMotherwell khona le Motherwell or yini labalema Motherwell babone ukuthi umfundisi wethu lo. Wonderful day. Wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, Marvelous, marvelous. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. He died for me. He died for me on Calvary. And he washed my sins away. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. He died for me. He died for me on Calvary. And he washed. And he washed my sins away. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Marvelous, marvelous, oh marvelous. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Marvelous, marvelous, oh marvelous. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. It's a wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. It's a wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. It's a wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Marvelous, marvelous, marvelous. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Marvelous, marvelous, oh marvelous. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Awushaye kancane uthi i, uthi i. Oh marvelous, oh marvelous, oh marvelous. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful Yes, he died for me. night for me on Calvary. And he was. And he washed my sins away. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. He died for me. He died for me on Calvary. And he was. And he washed my sins away. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. He died for me. He died for me on Calvary. And he was. And he washed my Ama-visitors ethu sicela alandele It's umsisi. a wonderful day. Ama-visitors, our visitors. Oh yes, it's a wonderful day. Those are our visitors. Marvelous, oh marvelous. Silandele It's usisi. a wonderful day.